hong suaktasak. Tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong liangsak. Tua sisan in midik mi siangtho hong tangsak. Tua sisan in midik mi siangtho hong tangsak. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, ka pawlpi sungah. Topa hoih hi ka pawlpi sungah, Topa hoih hi ka pawlpi sungah, Topa hoih hi ka pawlpi. Tulaitak na ngaihsutna a tuamtuam khempeuh Pa kiang i lungsim khempeuh Topa kiangah sung kei ding hiam? Halleluiah. Amen. Nakpi pi-in ci ziahziah ni dek, khat nih thum. Halleluiah. Halleluiah. Thum mei maw, khat nih thum. Nakpi pi-in khat nih thum. Halleluiah. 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 Amen. Khatvei David in a gal lo in ah lel, lel, lel kei a ciang amah le amah kisatsuah in ah, amah le amah tha sang ci. Tua khit teh khatvei David kumpipa thunget khawng zong tha dah peuhmah. David tawh khatvei. Ahi zong tha sang neu lo in amah le amah kipiakhia hanciam khia hi ci. I Khristian nuntakna i gimna ahih kei leh, i vai khat a sempih loh ahih kei leh i dam lohna cih ciang khawng ei le ei mah i kithasang khiat zawh kei leh, ei le ei i kimalsuah khiat zawh kei leh, tua pen ki-op cip thei mawk ai pen. Ina, tua ciang a Pasian mahmah direct a hong pai in ama thahatna tawh thahat ta o ci a hong hih bang zong hi lo ina, ei le ei i hanciamna tungtawn i, ei le ei i thasanna tungtawn a aman zong tha hong pia to, hong pi toto ci bang in tua hi lo, a lungin a thu ci a kai bang hi lo, mate le tui a. Tua ciang ei mimal mahmah zong hi. Gupkhiatna pen Pasian hehpihna hangah kingah mata zong Khristian nuntakna ah thupha ahi zong, a kei thakhamna ahi zong na, na khat peuhpeuh pen ei lam pan a i hanciam zep a kul pawlkhat hong mawk hi. Lian lian a Pasian in ah kei biakinn ah om leng, ka inn uah om leng leng ama hopihna zong ngah thei ni ding ci a, inn ah om, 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 ahih kei leh mun khat a sai khat ah om, om leng tua, tua ding a kituat ci suak thei mawk ahi ve, kidau suak thei. Ci bang ahih manin ah i nuntakna ah tuni in ah, bang bang ahi zongin ah, Pasian hoihna mah pulak tangtang ding hiam, hih ciangin ah kuamah peuhmah kilungneu sak lo ding. Kuamah peuhmah pen lamet nei ngiat lo ding. Tuni in ah Pasian sungah lamet a neite hiam? Amen. Tua ahih manin ah Pasian tawh tuni in ah kizop sawm ngiat ding hiam? Pasian tawh tuni in ah kibuan den ding hiam ci tuni in ah tha hong pia nuam ing mah tawh bai. Ina, biakinn pen i pai ding ciang a lawp, lawp ngiat ding e. Pasian tawh ka kimuhna ahih kei leh Pasian tawh ka kihona ci ngiat ding, lawp ngiat ding. Tua ahih pen hong a pai sunsun teng lawp leng, ei mahmah lawp leng, i gei-ah a lawp lo khat zong tha kipia mah ding kilawp. Tua bangah kilawp, kilawp ina, a tawpna ah i biakinn a sik limlimte tha ngah in kilawp ahi ve. Tua bangah kilawp suah thei mah tawh. Tua ahih manin ah ei mimal mahmah tungah ei le ei tung ngiat a tuni in ah Pasian sungah i thakhamna pen tampi tak kingah hi ci mah tawh. Thu masa pulak nuam hang. Thungetna mah tamsak ni. Thungetna tampi, tampi tak kisam sa hi pawlpi ah. Tua khit teh thungen mi hi ngiat ding zong a takin a hang hong lo ming in ah. Thu ngen khawm ni maw tawh. Ina hi teng a gen na nupi khat le nih pai zong teng tawh thu ngen ci bek zong bang lo ina, ei mimal ngen maw tawh pawlpi. Thu ngen pawlpi ahi ngiat ina, tuni na thak ina zong pha pha ia. Yom na tek pan ahi zong ina, tawh tek teng pan ngiat zong thu mah ngen ngaungau ni maw tawh. Thu i ngen ngaungau kei leh tua nolna ding gualzawhna peuhmah om kei maw tawh, ei pawlpi tua ahih manin ah thu mah ngen ding Pasian thahatna peuh tawh tuni na Matu 20 ci tuni na thak ina zong phai tuni. Pasian maipha zong ding i taite tate tua i sepna a zong tawh i dat siman peuhmah pen a bala Pasian ina i theih loh kala i nasep yawng kawng deuh maw, ahih kei leh hun bitna maw cih tawh a man i theih loh kala i mitmuh a 100 tawh theh bawl ve ci ahi lo a, a kikala Pasian ina na na kuang kuang hi. Amen. Bible ina a gamla a naite i pai i dat siman khong tuat leh a naite bang tuat bang la leh a nai a maw kituat kipai nuam lo veve. Ahih manin ah tuni ina Pasian a ding cina Pasian maipha zong ding ina tua bang ina a nai a gamla ci om lo ina i pai ngeingai manin lo ina ei pawlpi pen kiciat leh ci le sa tawh tel leh ahi ding leh i pat zenzen hang ina piakkhiatna Pasian a ding piakkhiatna a gil mahmah te hi a. Amen. Kuan man nasem tena it sip cih bang om peuhmah na. Tuate tha pia nuam ngiat ing, biakinn pai hi pen lawp ngiat ni. Lawp ka cih ciangin a nipi sim lawp zo khol lo ding hi uh teh. Lawp zo khol lo ding hi a, biakinn pan ahi zongin a hanciamte ta ina maw tawh. Tuni pen Pasian ka biak ni ci biakinn pai i lawp mahmah masiah pen tua pen i biakinn sungah nelsuahna, tuisuahna, biakinn sungah i biakpiakna pen luang kei, vui kei cih pen om pak lo thei ve. Tua ciang biakinn tun ding pen lawp kang lo ding, hih biakinn sung i sik ding ka, hih biakinn sung i tun ding ka, hih biakinn sungah Pasian i pat ding ka pen lawp ngiat ding, gelh ngaungau ding. Tua dan ina Pasian thu lunggulh ngiat leng maw tawh. A mi dang tungah i kingak leh pen mi peuhmah tuni ina muan ding peuhmah om lo, mi tungah i kingak tak zong om peuhmah. I kingakna tung pen te tung pan zong i khasiatna pen zong luang hi thei mah ta, mi ve ciang a tua ciang mi tung peuhmah kingak ngiat lo ding. Pasian tungah ei le ei mah. Tua khit leh panmun i neih hang, ahih kei leh hong kiseng hang, ahih kei leh tukum panmun i neih hang cih peuhmah tawh biakinn tua hang bek a pai lo ding. Pasian itna, Pasian lunggulhna, Pasian ngaihna ngiat tawh tuni ina pai tangtang ngiat ding, tua hi peuh leh i biakinn zotna pen man nei ding ahi tua. Khat veve mi tung i kingak ciang a kal khat sung a i kingaknate i lungsim dan hong bang kei leh a mai i nipi ahi zong ina a mai kal ciang a ei pen Pasian tawh i kizopna nangawn phiat ngam ding hi mah tawh. Tua manin mi tung kingak ngiat lo ding hiam ci. Biakinn pai tung sia tha pia nuam hi. Tuna kei bang ka tuahtuah ciang a pawlpi kikhenkhen khawng bang ka hi ciang teh. A mimal a mawh zong om ding, a mawh lo zong om ding, ahi zongin a tua leitungah a diakdiakin a ei Zomi sung diakdiak bang tua ci ci leh Pasian in hong sawm mahmah na, hong haih mahmah na khat thusim ding khat om ding ahi ve. US sung ahi zong leitung mun tuamtuam ah a diakdiak minam dangte zong ci nai kei ni. I mitmuh ahi ve maw? Pawlkhat pastor tampi tak ko a pastor lam panin kigen leng zong kha thu a sang het lo i theih tel kul honpi khat in pawlpi member peuh ahih kei leh a pawlpi peuh a mi a lo dia deih manin a tungtham ah a sang in a lungsim sung taktak a kha a nei lo pen tam mahmah ta hi. Tua dong tak hong kihaih ding hi ci ve Pasian. Diakdiak lam ah khut beng hong kinei in a nidang a kha thu la tai a lungsim ah zong sang tak lo. Tua mi khong pawlpi a kikhen suahsuah ciang khong khat le mi khong kiang mi a ci tawh a kha thu a kisang nei a lata sung zong pawlkhat om mawk, om mawk ding ahi. State dang ah zong om ngiat hi tua pen. Pawlpi mi sungah zong om ngiat ding. Tua pen om ngiat hi ci tua pen Pasian in a tuate haih ngiat ding ci. Tuna Pasian thu hong nai toto kha kuan nei maw nei lo ci hong haih ding tuate kician. Jesu pa le gun pa kuan nei maw nei lo ci pen hong haih ding tuate kician, a kician toto. Tua tengah hong haihna sungah tuni in a kihel kha mi i hih ding pen tuni in a i pawlpi pen tuni in a Pasian in a kihel tek i hih ngiat nadingin a tuni Pasian khentatna thupha pia ta hen. Amen. Amen. In a ute naute mawk um huai nawn het lo hi. In a i ihmut kal in a i tawlngak kei kicing kei e cia thumthum tata ai kei leh bang lo khat a Pasian maipha zong mel lo in a i om mun khat a i om om kikal a pen hun i cih bawh na paipai na paipai na i tate zong tua hun sia sungah i theih loh kal na lungmang thei a nang thungetna tawh dai na kai kai thei. Tua kikal sungah a kilungmang thei sia pai. Tua i ciangah i nuntakna ah Pasian lo a tuni in a belh ding suah ding zong belh lo. Pasian in sawm nuam le hi suah leitang pen pawlpi ciangah sawm, hong sawm ziau ding, natna tawh sawm ding maw thei lo. Ai kei le bang tawh kal le sa tawh na khat peuhpeuh tawh sawm nuam le a sawm thei. Ai zong in a tuni in a ei pawlpi in a i tavuan in bang hiam cih leh tua natnate i dan zawh nadingin a mipil misiamte mu lo. Ai zong tua munah zatui a hoih penpen bang hiam cih leh thungetna hi. Amen. Inn tek a thungen hi. I mimal in thungen hi. A diakdiakin Topa tua bang thusia lasiate natna gilte ko pawlpi sungah hong khen cia i pawlpi min, i pawlpi ngiat huamna zong i pawlpi a dingin zong thu i nget tek ngiat hi. Tuna nidang in a tu teci pakpak kai ve. Nidang in a gen lamdung thunget le lucite pawlma tawh ka pai kei lai khawng khat i um lo. I zahtak mahmah o, i phan hong khan ne kei. Ahi zongin a Pasian in a ko thungen teng tha hong pia in a thungen thungen in a tua kipan in a diakdiak ei pawlpi diakdiak Pasian in a tua i thunget a kipan accident tawh accident a tuak ciauciau om a, ahi zongin a Pasian hong kep hong kem se ci ciah ci khawng. Tuna mi a si lo hi, a hi lo hi. A si lo hi pen bang mah tawh. Lian pen a tu laitak Pasian in hong kem mahmah kei le Pasian tungah mawh i kingak ngeungeu ding ka deih lai. Pasian in hong kem hi kei le tu laitak in a damlohna khat a tuak om le haksatna sungah pai zong tampi tak om ding. Kivui zo mah ni Pasian thupha tawh ahi zongin a haksatna tampi tak om kha ding. Ahi zongin a Pasian in hong kem cih khawng kei bang ka ngaihsut kei tuam. I kim i pam ah ei khuasung a zong mi a si hi. Bang hangin a ei pawlpi lim Pasian in a hong um kei cih khawng pen ute naute tuni in a nih le khat in Pasian maipha zong in a, i nu i pa khat maw, i u i nau khat maw, i pawlpi makaite khat maw thu ngen in a lungsim kitamzan in i omna hong Pasian hong thawng ngai leh tuni in ei teng kilungsim tuak in a Pasian maipha zong khawm leh Pasian bangzah takin hong thawng lo ding hiam a ci ngiat hi. Amen. Pasian hong thawng ngiat ding hi tua thungetna. Tua ahih manin a Pasian tung bek a kingak ding hi ta hi a ci ngiat kai hi. Pasian bek mah hong kip ding. A dangte bek hong kip vet lo ding. Tu laitak thupi saknate pen kum thum teng bei ding hong bei ding. A tawpna Pasian thu bek mah. Tuna ken ka lametna tung ka thugente pen khat veivei mailam a thu piang ding Pasian tampi ka mah ka hi pulpit tungah ka din kong a suaksak tampi tak om hi. Ka khualzin ciang gen ciang a tampi tak om hi. Tuna bang thu piang a ding a ci. Pawlpi hong tam mahmah ahi ve, a lamdang hong thun. Pawlpi sagih siseh ei kam kinep lo a om hi ve. Tua sung na guan a thun na na en le Pasian maipha zong ngeungeu, Pasian thu sungah a ci ngeungeu tu laitak tawh min tam phamawh lo. A zong tu zong kum thum kum nga ciang tua pen kua pawlpi kua pen hi pawlpi te Pasian maipha zong ngeungeu ei innkuan bang kong mimal in ci. Ci pawlpi penpen ah mi hong kikhin lo ding ahi. Tu pawlpite hong kiphet lo ding, hong bei zong om ding. Ahi ciang a tua ahih manin a ei pawlpi pen kua tuni in a mi in ko pawlpi hong suak ko cih zong thupi mah ahi zongin tua sang a thupi masa penpen bang hiam cih leh ei mimal ngiat pen Pasian thu sungah zong thuk lai Pasian tawh kizopna. Manin Pasian maipha zong ngaungau, Pasian it ngaungau, Pasian a ding khitui a luang ngaungau ngam tuni in a luang i om ciangin a hih pawlpi sungah mi hong kidiam nuam hong sa pan hi. Tua ahih manin a tuni in a pawlpi tampi tak om mah ahi zongin a tua hong kihai ta ding hi. Tua ahih manin a ei pawlpi pen tuni in a hih pawlpi kipen cihna peina deihsakna le itna i neihna le tuni in a nang le kei in a i khukzak i khitui zang a tuni i itnate zangin a tuni in Pasian i muanna i belhnate tuni in khat a tuni in a thakin a hih mun sang a thakin mimal in tawm hang cin thaneu peuhmah kei ni, tawm hang cin lungneu peuhmah kei ni, tawm hang cin lungkia peuhmah kei ni. Tu laitakin a nang khuk pen man ding mahmah hi. Tu laitak lianin a man pen tuni in a mimal kimin man nak nei mahmah hi. Nang khat vei mal khat na khitui pawlpi a dingin a Pasian na itna tawh na nuan pen Pasian in tu laitak pen man neisak mahmah hi. Tua ahih manin a Pasian tawh a kizom ngaungau te i hihna. Hih pawlpite mi hong etteh ding ta hi, i nasepna hong etteh ding, i pauna hong etteh ding uh, hong ngaisim ding uh. I teep i muam, i dawn, i sumtup, i kalsuanna nangawn hong na en ding uh. Hong na en en ding uh, hih pawlpite pen a hong omna uh Pasian mai a dingin a, Pasian gam a ding hi maw, i lim pha lak zo kei hong cihna uh leh tua pen i pawlpi pen mi a lulu a. Tua taikhia kentena a lungsim nuam lo pente zong hi, tika a citak pen zong hi thei e, nungai i sau na. Tua ahi thei, ei tu pen kilum letlet hi. Tu laitak kei lungsim khawng pen mai khawngte tua dan hong suak lo. Mi a zong tua bangmah in a Pasian i muanna le tua tungtawn a Pasian muanna sungah mi lungsim pen kikai khawm zo ahi. Tua ahih manin a Pasian sung bek a tuni in a thakin a zungzung kha ni ci tuni in a thakin a tha kipia hiam? Tuni tak a dingin a mataw i teel Pasian hong piak Lai Siangtho Late 128 tang 8 le tang 9. Hih pen kei nuntakna ah ka zat mahmah, ka deih mahmah Lai Siangtho tang hi ci. Ka pai ciangin zong hih la mah sa ding hi na. Hih tawh a masa in a tha ka na lak den na. Late 128 tang 8 panin a tang 9. Kua teng a zong kisuah in cin tua khit teh nung in i kibai kha mah bang na buai, Lai Siangtho in a i neih liaina le keng tangtang hi in a. Lai Siangtho in a zong kong manin a kua mah tengin a hun pian sim zo lo hi manin a. Biakinn bek ah tawi tangtang ni ci mah teh a thakin tha hong pia nuam ing. Biakinn le pai le le Lai Siangtho tawi pen kinak lawm mahmah, en lawm mahmah. Mihing muhna zong ahi teh Pasian pen tua pen en lawm sa mahmah ni hi ci zong a thakin tha hong pia nuam ing. I vekpi in sim khawm ni maw le, no mah tengah zong na la, en la, en mah tengah, i vekpi in sim khawm ni le, i vekpi in a Late na ma 128. tang 8 le tang 9 sim khawm ni le, i vekpi in ah khat, nih, thum. Mi i muan sangin ah Topa hilh ding hoih zaw hi. Uliante i muan sangin Topa hilh ding hoih zaw hi. Sim khat Lai Siangtho Topa thupha pia ta hen. Hih Lai Siangtho in tu sung pen kei kia khawng khual ka zin ciangin nidang a ka nuntakna bek tham lo in ah, diakdiak tu letsia i pawlpi ah kisam ka sak leh, tua khit teh hih bek mah in ah tuni in ah lungmuanna khamuanna hong pia ding hi cih pen tuni in ah kei bek bang ka om ciangin zong ka khitui a luan thei zel na, Pasian kammal ngiat hi mah tawh. Hih pen David kumpipa kammal ngiat hi. Sawltak a lian 5 neu 29 sim kik ni le. Sawltak a lian 5 neu 29 i vekpi in ah khat, nih, thum sim khawm ni le pai. Peter le a dang sawltakte in mi thu sangin Pasian thu a man ding uh a kilawm zaw hi. Tuni i simkhiat Lai Siangtho mimal kim a dingin Topa in a thupha pia kik ta hen. Peter, hih pen Peter tung panin ah hong lawngkhia kammal hi na. Peter bang bang hangin ah hih mun ah Peter tung pan hih kammal bang hangin hong lawngkhia hi cih ciangin ah, tua siampi a kici Lai Siangtho kitheisak te ci mai ni na. Tua lai-in ah nungzuite na bawlsia zel uh hi ve. Tuate le i diakdiak a Sadducee a kicite tuate na kikawm in ah, nungzui Pasian thu gen khempeuh nungzui teng na man un a thum sung na koih mi pek na bawlsia uh. Tua laitak a Peter zong nau het lo in ah hih kammal a gen hi kai ve. Ai ciang a haksatna tuah, launa, thilpuanna, sihna ding dinmun tuah laitak a kammal hong ding hi a, kammalte Pasian kammal hi. Amen. Tua manin ah tu laitakin ah i lungneuna, mi hong muhna ahih kei leh leitung thu sia sungah omna sungah tua kammal sung panin ah a gingkhia i nuntakna dingin ah a thakin ah la ciat ni cih tuni in ah a thakin ah tha hong pia nuam ing. In ah mi i muan sangin Topa belh ding hoih zaw, uliante i muan sangin Topa belh ding hoih zaw hi ci. In ah hih Lai Siangtho taktak pen 2002 kum i si ngei mah tawh ka sim cihna a ka ngah mahmah. Tua khit teh hih Lai Siangtho ka sim khak ni a Pasian hong piakna pen tua nung nipi a zong sa ka gospel paina a sa kai ve, Lengkawna pat sa in a nunga zong sa ni nang pe sam khol lo. Mite belh khuan ding sangin cih la tua. Tua pen sa ngaungau leng ka hun zat ma tua, tua pen tu laitak feel mahmah laitak kai ve. In ah tu ni a laitak bang kei bang en zel e. Gen na tu laitak bang mi kiang zong bang pha zel ka cih tu te ei kiang zong hong zel in ah. I thanemna, i thahatna tuamte kong hi pawlpi cih pen. Pawlkhatte mi na tam in ah, ahi zong a bang hiam khat na thanem mah. Pawlkhatte leuleu a mi na tawm in ah, a bang hiam khat na na thahat. Pawlkhatte leuleu pen a praise and worship a om zahzah tawh, a vekpi mah a praise and worship makai bang he un ah, nuamsa in a na duhtui suak. Tua leh kei zong nunga i sanggam Nepal pate cih na pang kai ve. Hih tangah i sanggam Nepal a khut langkhat om in ah, a khut langkhat a tawm ka cih pa. Hih i zitan, i tui dawnnate pen khangnote khat le nih in ah, hih lampang a paisuk zihziah hi ve. Hong paisuk kuamah a khut langkhat om bek tawh. A vei lam a hia zia tak a hong paisuk in ah, a tawp teuhteuh muk kai ve. Tua pen tha ngah peuhmah lai zang in ah. Tua pan khut beng nuam leh khat ve a kikhopna bang bang pai in a khut beng nuam mah ahi ve, ahi zong a khut beng thei lo ahih ciang tua pan a khut a pang a hi ci in tua khit teh a khut langkhat a pi hi ci ve tai ve. Tua pen teci bang bang kai ve nung a khut beng nuam lo hum se la te kiang a ka va pen leh. Amau zong hih pen Pasian hong piak hi lo hiam ci mawk in ah. Nipi ni ka kikhopna bang nuam peuhmah a khut beng ziahziah, beng ziahziah. Ka gen nopna khut beng nuam lo khong hiam biang leh a beng thei lo ding nong bawl leh bang haksa mah. Khe khawng tawm khat bek tang ni ei ci na. Kei ka neu a pat kei tua bek nuam khut beng khe tangte la man hi ci ciang ci bek mah om lo. Hih khut bek ai kei le tawm khat tak cih khawng maw. A AG te a ding a zong na kivaihawm hi peuhmah lo, Tuiphum te a ding zong hi lo. ZBA ta ding zong hi lo, sanggam pawlpi ta ding cih zong hi tuan peuhmah lo. RC ta ding hi kei, Seventh Day ta ding hi kei. Hutsam thei khempeuh Topa phat un, khut nei khempeuh Topa phatna na khut uh beng un ci maw. Ai ciang na hutsam thei hi le, khut beng thei hi le, tua pen mi khempeuh a ding. Pasian a it a ngai, Pasian ta khempeuh te a ding cihna hi maw. Pawlkhat ta ding ei bel tua panin a khangkhia singsin a ut un le beng, a ut un a om lin le peuh ni ci maw. Tua bang hi. I vekpi in a tua dong tak khut beng nangawn i kithut tua. Tua nangawn a i kizui, i kizawh ciangin a tua ciangin a Kha Siangtho na hong sem taktak hi pan a bel. Tua lo a gial kei, a gum kei, hong lai sia pen hong haksa mahmah. I vekpi in a tua ci ni buai ci ni, lam ni ci ni, lam ngei ngai manin tu na kizo kei, tu na up nai kei, kei zong lam kei ding. Gentehna na khut langkhat bel na lam zo kia zong kipan kha ding, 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 hong sawt leh. Pasian Kha Siangtho in a tua pen hong lawng leh, tua pen a lulua, nuam kisa tawh. Tua ciang a hong mu zahzah, aw, hihte Pasian lungsim tak, a lungsim takpi tawh Pasian tungah kinga hi lo hiam ci mite hong mu leh i pawlpi pen tua ciang hong belhtang kong kisa pan hi. Tu le tu lian laitak bangin ah belhtang kong sa zong om hi, kong sa lo zong om hi teh. A hang pen ei mimal ngiat Pasian i muanna ah, i upate, a kipan numei makaite, khangno makaite, i vekpi in ah Pasian belhna, Pasian phatna sungah nuam a sa taktak pawlpi i hi hiam cih tuni in ah, Pasian sungah tuni in ah nuam a sa zongzongte i hiam, Pasian a muang taktakte i hiam cih tuni in ah kihopih nuam hi hang. Tuni thulu pen bang hiam cih leh lungsim takpi tawh Pasian muan ngamna hi ngiat ahi. Pasian muan ngamna i cih sa ciang ngam i cih ciangin ah bang hiam cih leh, pawlkhatte in a kam tawh Pasian muang om hi. Tua khatte, pawlkhatte leuleu in ah mi gen peuh tungah kingai in a feeling tawh Pasian a muang om hi. Ahi zong khatvei Pasian muanna taktak, muan ngamna cih pen tangkai velvel hi. Khatvei tua hunpi gol mahmah khat ah, tua i Kawlgam ah thupiang ahi maw, tua Irrawaddy gun ah, Irrawaddy gun ah kua mi a hiam ah, a min a min thei nawn kei ing ah, tua a lei tungah Irrawaddy khiatna pen leipi khat om ahi ve. Tua a leipi tungah tua sikkhau sau mahmahte hi, i meikhaute dan, a gal khat pan a gal khat tawh pen kikhung in ah, tua sikkhau tungah pai siampa pen a paipai hi lel a ciang ama a ding a lauhuai pen lo. Ahi zong aman mi sek tawh, kei pen hi ka paipaina hi in ah, kei hi tengah ka khe tawh, ka khe kia tawh, tua gun gal khat panin a gal khat kei ka pai ding hi. Ka liang tungah a tuang ngam na om uh leh tua pen tua lai in teng khat ciang, teng khat hua gal ka tun teh ken ka neihsa sung panin ah, amah tua dan ah, a piai zel a ciang a khatna khawng ngah zel a ciang aman sung khau a le tua pan a gal khat lian ka liangko ah, hih panin ah a gal khat dong ka liangko ah hong tuang un. Kei ka khe tawh hong pai ding, a tuang ngam na om uh leh teng khat hong pia in ci mawk a tua pan. Ahi cih ciang mah, amah a pai ngam leh tua bang haksa ding ci kei, kituh ziahziah, kituh ziahziah, kigual kei, kigual kei un a banban ah mi zamal bang om in ah, a banban ah pawlkhatte kipat tawh a liang tungah, a liang tungah hong sak uh. A din teitei ciang a liang tung a din teh a hong pa a khe, a khe tawh a ding cingcing lai ciang a, muang bel lo, hehpihna tawh hong kumsak kik in, hong kumsak kik in, si nuam kei ci. Kum zia tua mah tawh kihai to, kihai to in ah. Tua leh a tawpna hong tung ta ci ni in ah, tong gen leh a tawpna a pan, a tua a ngah, a ngah pan ah bang hiam cih leh mi zamal khat bek in ngah, khat bek tuang ngah mi cih leh tua pa bek in a ngah. Tua pen 80 le cih pawl cih leh teng khat pen tam ahi ve tua lai ah. Hi in ah, tua pan ah hong tuang to teh ta kei, ci ding dada hong tuang in ah. Tua leh a man zong, na pai na, na tuang ngam takpi dia mi zah, nong muang takpi hiam a ci ciang, nong muang i ci mit ci teh ta hak nawn pen lo. A muanna pen tua a tuanna pa tungah deih tak a lungsim a pumpi a kha khempeuh sung khia in ah, lawmpan a liangko a tuang lian in ah. Tua leh nong muan taktak leh a dangte pen a lulen zong pha ciang, nong muan taktak leh na khut ci ci kawm in ah ka liangko a tuang in, kei nong paipih teuteu ding hi ciang, tua ciang tua sikkhau tungah paite in ah thal dan tawi hamtang tawi, tawi in ah gen la hi lam a lak leh amau tua, tua amau siam lai ciang tua thal dan, thal tang dan tua amau kicing thei hi. Hi dan, hi lam a hoih pian tawm khat amau tua tua theng thei ve. Tua khut lam khat amau tawi sawm ding a, a ua pan tua dan nang na khut na hi ci, ci sawn sawn lai ciang tua pai mi si te ta kei a. Tua in ah amah tawh ka sih leh zong si khawm ni, a kiam leh zong kia mai ni ci in ah tua pan hong sung, hong khensat in ah, a tuante ta leh tua pan muang ngiat ahih ciangin ah tua sikkhau zang khat tungah Irrawaddy gun gal ah a tun in tua pan teng khat ngah. I gen nopna a thu mi tu, tu laitak tua ding lo. Pasian a muang cih leh a muang ngam cih pen tua kikhai lo. Tu laitakin ah gentehna tu ka paina te in ah bang hiam cih leh, Khasim in ah, Khasim in ah, na mawlvei uh bangzah hiam ci. 3800 ci. Tua leh i mission li teng zong a Khasim, i piakkhiatna a thisen bel gen khan mission li. Tua khit teh ko zong bangbang ahi zongin ah full time mah tawh ko bel Pasian sem i ka ki-ap hi. Tua mah tawh ko zong hong teh ta. Tua leh i piakkhiatna, i bill, i motor insurance, i bang neng teng mah ci ciangin, a pen tua sak i pan 8000 ahih ciangin, tua ka gen ciangin, hih thei mah ding hiam ci mawk uh ahi. Amau pen inn sawm le inn khat tua tua te. Ei pen tu-in ah i kihuam piak mahmah pen ka tua ta ciangin, a inn i kihuam sim mahmah pen 15 hi. I kihuam sim mahmah mah tawh 15. Tua leh huam sim gawp tawh in khat veivei bang hua lam la pai lo, hi lam la pai lo, khat le nih tawh sim le. Kina huam sim mahmah le 17. Tua teng ei ciangin i sumpi piak khawng ka ngaihsut teh, Lamdang sa hi. Kei bang ka khitui a luang, a luang sa vai ve. Nungkha bang, nungkha bang ve. Aw, i bi, i mawl kei bek ci ngai ve maw ci a, ci ve sa tawh. Nungkha nen bang pen i uan ui suk di ai. Ai tung tu kha bula i kha masa bang pen pen na suicide lam te amau kha, kha nih ciang a khat ve hong khia hi a. Pasian mah cite tai muang ngam in i khiatte ta pen kei ka khitui luang takpi huai Pasian in a. Tu kha bang pen nipi masa a 3000 val bang hong hi, nung nipi ciang a 2000 val deuh ci bang hong hi. Ci khawng tawh nung a cing lo teng a kha ba ding dan a. Gentehna kal nih sung a 5000 val bang hong om khin ci leng. Ci dan tawh. A nung kha a kha ba kei phial zongin a, a cing ni ci khawng i ngaihsut teh. Pasian muang ngam in a, ama tungah a tuang ngam, a kinga ngiungeu, a kinga liuleu ngamte pen tuni in a Pasian in a nusia vet lo cih pen tuni in a ei pawlpi lettu in a keimah mah in a Pasian ka muhna hi. Amen. Tuni in a nidang i sum kikhiat ta zong a man nei dan a kibang lo dan khat in tua teng. Hih bangin a i tawng a om sun teng in a i ci khiat lo a i khiat tangtang pen Pasian in pen tua pen namtui sa naunau ding hi nga um pong kai pen. Nidang bel min khia ta ai kei leh sinem uh kivui lo ding pen cia khia bang kitam mahmah ci ni ki khia pa bo pen. Tun pen ken ka khiat kei ni Pasian ka itna ka ci ngeungeu tawh. Four season mah tawh i thalawh. Pawlkhatte bang ken bang tuna thupi kong sak leh Pasian maipha tuni in a i zon dan pen bang hiam cih leh. Pawlkhatte i sawm a khat pen a taktak a 50 khawng ding bek ai pen. Pawlkhatte na ka building a ding ka piakkhiatna kawm hi ci 10 a behlap kawm, 20 a behlap kawm hi. 50 khiat ding pen 60 bang khia, 70 bang khia ci zong kitam mah. Tua teng mah tawh a ko a kipan tua dan mah lungsim kipuai ni piak kikhawm khawm in a i piak khawm ka ngaihsut teh. Ei teng peuhmah in a i building tawh i hong ken khawm ding pen a i thei ngiat lo ci na sa tawh. Ahi zong Pasian tungah i kingat ngam ngeungau na hangin a Pasian in a hong nusia lo leh hong zawhpih ci pen lettui a i muh ciangin a lamdang tua khit teh. Tua leh tulaitak sum hong lei tawi bante kiang hi ta leh hih biakinn hong zuak, president kiang hi ta leh i pawlpi member zah leh inn bangzah pen a diakdiak a sum hong lei tawite kiang bang mah kigen ngam lo ve ci le sa ta. Amau pen hih gamte pen kum khat a budget ding uh suai mi tua zah tua zah pia zo ding a cite uh ai cia. Ei a pen hi lo kum khat budget pen tel liang mah a leiba liang a i hih ding mah pen pen panin a upna tawh kalsuan den tei cia. Pasian tungah tuni in a lungsim takpi tawh a kinga ngam, amah a muang ngeungau ngamte tuni in a neu a lian i hi. Tua ciang zong nasia mah, ahi zong tua tungah len sawm lai ding tua hi peuh leh Pasian in a lamdang takin a hih pawlpi pen ama hoihna tawh hong tuam tawntung ding hi. Amen. Tua leh Pasian a muang taktak David, David kei bang ngaihsun suk. Khatvei nungah i dan a, i gen dan pen a Filistia te a do ding a pai, a huh ding a pai laitak amau deih lo in a lehkik laitak a Amalek mite in a zi a ta a neihsa lam khai sa khempeuh na teng mang uh ci mai ni. Hong tun kik uh teh a zi a tate a om lo te bang a ci uh hiam cih leh. Tua leh Topa kiang bang pai Pasian ka muan na hi. A mite su tu kha sawm mawk a ci den sawm a ci Topa nang bek mah kong muan hi. Delh leng ka pha lai hiam ci-in a Pasian a muanna sung pan thu a ngette Pasian aw zan in a delh ciang a, a neihsa a lamsa pek khat zong pia khat zong pe lem lo in a, a pia ngah hi. A zi le a tate la dam tak a a pia, cidam tak a pia ngah hi. David nuntakna Goliath hong that hi. Bang hangin hong that hiam cih leh Pasian tungah kinga lungsim khempeuh tawh amah muang, Pasian tungah kinga ngeungau ngiat ahih ciangin mite in Goliath aw a zakteh tai ziahziah mah ta leh aman Goliath aw a zakteh sak nopsak. Tua pa pen ka thah ding pa, ka kam minthan nading pa hi ci mawk. Goliath bangin tu laitak i bil bang a lian a sa zong a kihta zungzung zong om kha ni. Ahi zongin a Pasian sem thei. Mi in a kihtak mahmah laitakin Goliath aw a kihtak mahmah laitakin a David in a tua aw za nopsak. Bang hang hiam cih leh Pasian vangliatna, Pasian minthanna, Pasian septheihna mi in a muh nak leh kei mahmah Pasian hong pahtawi in a Pasian mite mai-ah kei mahmah pen tuni in a Pasian mai-ah mite in hong lapsang nang, makai in hong koih nang ahi pial zongin a Pasian in a kei mahmah tuni in a hong lapsang nang hi ci-in a tua a lauhuai mahmah Goliath aw pen aman za nopsak se. Tu laitak i bil bang pen tua bangin a kha mit tawh en ila Pasian tawh i kiamna khempeuh a na leh ei khempeuh a ding a tua bil pen tuni in a zang lo aw hong hi ding hi. Amen. I haksatna khempeuh pen a zang lo hong hi ngiat ding ahi. Tua ahih manin a Sawltak sung i et leuleu ciangin a tua Peter le nungzuite in a no thum lo mi, no bang hangin a Pasian thu gen, Pasian thu gen ci tua amau tawmtawm tawh kai pauh ci mai ni a. A tawpna Peter te na, Pu pen nungta Jesu thu gen hi uh. Ama gupkhiatna thu gen hi uh. Thu ei thu manpha gen hi uh, thawhkikna thu gen hi uh, ci kisel den mai maw. Sawltak sung bang tampi tak. Tua leh, a tawpna hong man uh ei. Hong man uh na bawlsia, thong sungah koih. A lamdanna Pasian a muang ngiu ngam ngamte maw. A nungzuite tawh mun khat a man uh hi ci, man uh na thong sungah koihte. Zan khat in a vantung mi khat tua, Peter le nungzuite kiang tawh pai in a. Vantung mite mahmah kong honsak in tua. Peter le thong kikhek uh, lakhia mawk uh ei. Zan kim laitak a tua kilakhia in a. Tua le palikte na thusit ding a, Peter te kiang hong paite, a thusit dingte na na om lo. Kong kihong hiam ci leh na kihong lo. Tua le kongcingte bek a om hiam ci a, a et uh ciang a kongcingte bek om bilbel, ahi zong a sung mi om lo. A tawpna ah mi khat hong tai ding ding in a, tua palikte le siampite, tua nungzui a mante kiangah, na mi zonzonte uh, na mi bawlsiate uh na tun Jerusalem biakinnpi sungah Pasian thu tangko zakzak hi lo hiam a ci ciang lamdang sak bek lo. A zan a thong koih un a, Pasian vantung mi na lakhia in a, hua tengah biakinnpi sungah, Jerusalem biakinnpi sungah thu a gen uh te lamdang sa lo. Tua le amau zong a lungsim uh dai. Tua le amau a va pai a va et ciang maw, na na om takpi, Pasian thu na gen te maw. Ina, Peter in tua laitak a, tua amaute zah mahmah ding a, tua hi lai, ina i sim nung pen hong sim sia hi. Peter le a dang sawltakte in mi thu zangin Pasian thu ka man ding uh hoih zaw hi ci hi. Tuni na ute naute i kim i pam ah zak ding a kilawm, zuih ding a kilawm, ci le sa aw tampi ging kha mah inteh. Ahi zong Pasian aw i zakna, ahih kei Pasian tungah i kingakna, Pasian i muanna tungah i om dingding, i dingkip nak leh, tua tungah i khamuan ngam nak leh, tuni na tua bang Pasian tungah a kingak ngam ngiatte pen Pasian nusia ngiat lo, Pasian in a nawlkhin ngiat lo hi ci pen. Lettui a tu ciangciang kha li sung, tun kha nga a zo hi ta ve Pasian le pa, Pasian hong tonpih cite. Midang tampi genteh ding zong om mai, ahi zong ei sung ngiat a tua pen om ngiat. I vekpi in zong tu laitak zahzah muang kei mah ni, ahi zong a muang ngam ngiat, pawlkhat pawlkhat siam khat hi ve Pasian hi ciang tonpih nading in a. Tuna i vekpi mah in kipan in a Pasian pen i lungsim khempeuh tawh muang ngam takpi, amah tungah kingam ngam takpi le tua tungah Pasian in a hih pawlpi mah hong nusia ngiat lo. Amah gualzawhna, amah vangliatna tawh hong dim ding hi cih tuni in a, a thakin a tha la khawm nuam hi hang. Late 108, tang 12na ah, ka galtona uh ah huhna kote hong pia in, bang hang hiam cih leh mihing huhna a mawkna hi ci hi. Mihing huhna pen a mawkna hi, Pasian aw nang huh ding bek thupi hi, ci hi ve David kumpipa in. Tua leh Isaiah a lian 2 a neu 22na ah, ama nak bang sungah husanna a om mipa muang kei in ci hi. Mi tungah kinga lo ding cihna mawk hi. I nu tungah zong kinga kul kei, i pa tungah zong kinga kul kei, i makaite tungah zong kinga kul kei. Mimal gen i nisim nuntakna ah Pasian tungah a kingate i hih nak leh, tuni in a, hih Isaiah in tel lo mahmah, Isaiah kamsangpa in, hu, a nak bang tawh huhsang theite limlim nuntakna na kinga peuhmah pen ci ngiat. Tua leh Late nambat 146 tang 3na ah, huhna hong pia thei lo uliante ahi a, mihing tapa ahi zongin muang kei in ci ngiat. I muan ding pen tuni in a ute naute, a nungta Pasian hi, tuni in a tha i pia nuam hi. Isaiah 25 a neu 4na ah, bang hang hiam cih leh nang pen mizawngte a dingin mun muanhuai, a cimawh mi a dingin a lungkhamna ah mun muanhuai, huihpi panin pukna le nisa panin nilin na hi hi, ci. Pasian a muangte pen tua bangin a mizawng mi genthei, mi daipangte a dingin a amaute pukna ding mun muanhuai na hi ding uh hi ci. Pasian a muang, Pasian a muang ngeungau pawlpi le nidang ciangin a pawlpi member 200 300te i biakinn hong khawm ding, ahi zong a nei taktak pen ei na hi khin ciang ci khawm. Amah tua bangah a minop mite ei sa tam zawte zong kawm lel ding hi. Ahi zong ei i biakinn ah a na, ei pan a na la taktak pen ei na hi khin kei. Nung i teci ka na pan khat bang hiam cih leh a piang takpi ei maw. Mivomte i kikhop khit ciangin a innkuan khat na om liai nawi in a, amau kikhop ma a tua khanglote khat khat na muh tua. Kong hong in kiau dan hi tua. Tua le hi ding le kih ciangin a hih biakinn a nei kua hiam, bangzah kawm na hiam, hong ci a hi. Ko a hi, ci ciangin a hong um vet lo. Hong um vet lo, ka mi hong vet, hong um ngiat lo. Hih teng peuhmah in hih biakinn a neih theihna lam piang kei cih bel amah American khawk tawh hong ngaihsun a ciah hong muang ngiat lo. Na takpi hiam ci pahpah mawk in a. Hih mah hi ci pen tu dong mah hong muan tuak pen lo. Hong um tuak pen a sung pua pua hi ci hiam ta pua maw. Hong sen nuam lo ci dan khat a hong om hel ci ciah. Hih mah tu teci ka na pan. Tua leh Isaiah 25 na ah, ahi hangin nangma gal honpite leivui nel leng bangin bang ding uh a ci hi. Thukhual lo mihonpite an si leng bang ding uh hi ci. Thukhual lo mihonpite, Pasian muang loin thukhual lo mihonpite an si leng bangin ah Pasian in ah lengsak mang, thehthang mang, not mang, hawlkhia mang ding hi ci. Pasian a muangte le kik ding hi ci. Isaiah 49 a neu 10 na ah, amaute gilkial lo dangtak lo ding uh hi, Pasian a muangte mah tawh. Amaute gilkial lo dangtak lo ding uh a, huihsa le nisa in hi ta leh amaute sukha lo ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute a hehpihpa in amaute lamkai ding a ci ve. Luitui kiangah amaute paipih ding hi ci. Amaute a hehpihpa in i Pasian. Luitui nuam ka gente leh bang hangin a vacation i lak ciangin a Kanci khawng ah a panpih kipai hiam cih leh tua guntui gei ah tawldamna huih khi ahi zongin ah va om in ah innkuan in ah va tawl kha leh tua sungah tampi tak lungmuanna khamuanna om. Tua tawh gun gei ah ci tawh gente leh nai ve mah tawh. Tua bangin a lungnopna tawh amaute makaih ding hi ci, amaute a hehpihpa in ah. Tua pen ei pawlpi hong hehpih i Pasian, a nungta Pasian hi ci tuni a thakin ah kiphawksak pahpah hi hang. Late number 128, tang 10 na. Minam khempeuh in kei hong um ci uh a, ahi hangin Topa vang tawh amaute ka sumawk hi ci hi hang. Minam khempeuh in David pen, David le lawmte pen thah sawm mat sawm um ci. Ahi zong David in gual a zawh, gal a zawh ciangin ah bang lo neng khat a zo den ahi maw. Pasian in ompih ngiat. Amah pen Pasian pen a lungsim khempeuh tawh Pasian tungah kinga muang ngam ngiat ahih ciang Pasian in pen David pen gal zawhpih den. Tu laitakin ah pawlpi tuam a om, mun tuamtuam ah zong om mah. An a tuamtuam ten ci le sa tawh hong um ci kha mah teh zong hong nop neh kha teh zong hong zawh thawh gawp kha teh zong tam zong teh zong ai kei la husang in teh hong zo gawp kha mah teh. Ahi zong Pasian a muangte i hih nak leh hih sung panin ah i galte pen Pasian in ah hong sukgawpsak hong zawhpih ding hi ci tuni-in ah thakin ah. A diakdiakin ah khat in ah hih Satan pen i kim le pam ah hong um ci ding hi. Pasian muangin ama tungah a kingate i hih nak leh i Pasian in ah hong zawhpih ngiat ding hi ci tuni-in ah thakin tha kipia nuam hi a. Late nambat 128 tang 7 na ah, kei hong huh dingin kei lamah Topa om hi. Kei hong mudahte pen gualzawhna tawh ka en ding hi. Simkhia Lai Siangtho Topa thupha piaksak ta hen. Kei hong huh dingin kei lamah bangci Topa om. Kei hong mudahte pen bangci David in ah kei hong mudahte pen gualzawhna tawh amate guallelhna ka en hi ci a ci mawk hi. Tuni-in ah ute naute ci le sa tawh hong mudahte lau ken zong mudah ding hi kei, zong thuk ding hi kei. Ahi zong ni khat ni teh Pasian na muanna nang na kipsak peuh lecin, Pasian tungah na kinga ngiungeu peuh lecin, Pasian phat ding zah mah in na khitui a luan hun in zong phat in, na lungdam hun pen in zong Pasian phat in, na dah pen hun in hong nawl khin, hong tem kei, hong hazat kei laitakin nang zong mite tungah khasiat sawm kei, Pasian muan citak na muang peuh le tuni-in ah tuate guallelhna, dahna kahnate pen Pasian na mit un ah guallelhna, amaute guallelhna na mit un na mu ngiat ding uh ci ngiat lel ahih manin ah Pasian tungah kinga ngiat ding. Tangvalte i lawm ngaih, i lawmte khat le nih in ah hong susia ahih kei leh i lungsim hong nuamsak lo om kha ding, nungakte zong om kha ding, a zong amaute tungah khasia ngiat kei ni, mi nih i lawm ngaihte tungah zong kinga kei ni cihna pen na khat i Lai Siangtho muhna ahih manin ah Isaiah 2:20 nak bang tawh nak a ding, huih a ding thei limlimte tungah kinga ken ci ngiat mawk ahih manin ah tuate muan hi ngiat lo. I nu i pa tak zong muan dih lo. Pawlpi makaite zong tua zah a Pasian zah a muan dih peuhmah lo. Pasian bek mah muan ngeungau ding. Tua hi peuh leh Pasian tungah i kingakna hong kipel a, Pasian tungah i foundation hong kip, hong muanhuai peuhpeuh leh tua pen mite tua Pasian i muante dan lam hong thei hong mu peuh leh nidang ciangin ah hong mudahte guallelhna nangawn pen en na mit in na mu ding uh ci tak hi a. Tua ahih manin ah tua ni khat pen tuni-in ah Pasian hong tungsak ding hi. Tuni-in ah i zo a hi gun gal khat kan gun gal khat a pawpa lian ko tungah lau het lo mitsite ta mah in ah a zui ngam a tuak ngam ekpa in ah gualzawhna pahtawina teng khat a ngah mah bangin tuni-in ah ei pen a tua a lian ko a a tupa hi leh hiam, i tutna pa Jesu pen i muan ngim ngamna leh tuni-in ah Pasian in ah i mailam ah lei thupha van thupha tampi tak i mailam i gun gal khat ah koih hi. Ei pen a gun gal khat, ahih kei leh a gun gal, a gun laizang bangin a tung danin kituak hi. Ei hong pawpa pen hih pa a pai thei takpi mah hiam hih lauhuai tuipi tungah cih i tel ding thupi a, tua i tel i muan ngam nak leh tua a muang ngam mi zamal lak khat bekin a ngahna hang bang hiam cih leh aman hih pa pen muang ngam lel, a kial leh zong si ngam lel ni ve ci mai kei in ah tua tawh a tuante gualzawhna a ngah bangin ah tuni-in ah ute naute lungsim takpi tawh Pasian a muang ngam pawlpi mimal kim innkuan bang kua hi dingin ah Topa in a thakin ah i vekpi in ah thupha hong pia ciat ta hen. Mite bel muan ding sangin Jesu kumpi muan hoih zaw, kumpi miliante muan sang zong hoih zaw lai. Jesu sung samna kici